Komme mer dann zu eiser Rubrik iwwer d'Sprooch mat der Fro, Wou kënnt eis Sprooch hier? Op dës an ähnlech Froen versicht haut eise Sproochspezialist Lex Roth pertinent Äntwerten ze ginn. Wat hunn d'Leit hei geschwat? Losst mer do mol beim sougenannte Mëttelalter ufänken, dee jo graff gesot 1.000 Joer, vu ronn 500 bis 1500 no Christus gedauert huet. De Karel de Groussen an och seng Nofollger an der mëttelster geierfter Strëpp vum Keeserräich bis bei d'Grofschaft vum Siegfried huet bestëmmt kee Lëtzebuergesch geschwat. Do hu mir schrëftlech Zeien. Eng Zort Fränkesch ass et ower ganz sécher geweecht, mee geschriwwen ass bei äis just Latäin iwwreg bliwwen, dat hu mir als Bewäis am Tauschakt, deen de Siegfried 963 mat der Abtei vun Euren bei Tréier mat de Mënsche gemaach huet. Lëtzebuergesch huet sech ower méi wéi sécher aus deem Fränkeschen erausgeschielt, ganz bestëmmt och mat Iwwerreschter vun de Réimer hirem Romanischen, denkt emol nach erëm un eis Kräizungssituatioun aus dem zéngte Joerhonnert, gëtt et nach haut e Grëndungsakt vun enger Schoul am Gronn, wou däitlech drasteet, datt do soll Tiwa, also Däitsch a François soll geléiert ginn. Eis Schoulzweesproochegkeet kann een deemno als iwwer 1.000 Jor al kucken. D'Lëtzebuergescht huet net vun näischt an zimlech eegenaartegen Aschlag vu Fränkesch. Dofir ass et och net ganz richteg, wa gesot a geschriwwe gëtt, eis Sprooch wier einfach West Muselfränkesch, well do gëtt déi westlech Säit vun der Our an der Sauer vergiess, déi der Längt no jo iwwregens méi grouss ass ewéi d'Muselstreck laanscht Lëtzebuerg, obschonn dee Floss historesch an ekonomesch eng vill méi wichteg Roll spillt. Doriwwer vläicht eppes weider, wa mir vum Latäin-Schrëftsteller Decimus Magnus Ausonius rieds kréien, an déi de Professer Robert Bruch wonnerbar op Lëtzebuergesch iwwersat huet.